Nazol Kiyas. Hár hamot ze maincé córiyotor ekkán címa thík gorí diyé dé, címa tajawuz gorí za, Allah Robbul Alamine formadde, íte ítare zulum goijjé dé no na? Íte honíkkar hóti goijjé dé no? Ítar hóti íte goijjé dé, ítar sukot al foijjé dé yián íte no dekédde. Tóile ek kisimma zulum. Taré te zalem. Ki loi zalem óiye dé? Híte loi Allah loi taalluk. Ibá ye zulum. Dusára kisimma zulum óilde bonda loi bonda loi taalluk. Bondaye bondare zulum goré dé. Uggúa maincóttu hodún thiañ udár loiyé no der. Zulum. Ekzonottú fuain sain bec asé, dhuáñ dhoóñr asé, ar uggúa burá manúic íbare dóri fitte, ibá yó zulum. Héndilla góror mazé zamai murubbi bóli bouwore ebbó sóge no deké, ibá yó zulum. Baf murubbi bóli fuaindóre fuain no goré, cácon gorí no zaner, ibá yó zulum. Hár hamor mazé zulum asé. Ibá óilde bonda loi bonda loi taalluk. Tóile aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, hoó faila zulum yá, uggúa bonda loi Allah loi taalluk, ar uggúa bonda loi bonda loi taalluk. Ar uggúa zulum asé, bonda loi Allah loiyó, bonda loi bonda loiyó. Dunúzon loi bazaiya, bonda loi bonda loiyó bazaiya, bonda loi Allah loiyó ki goijjá? Bazaiya. Eçé duiyán asé sis. Mesalor touror uore, uggúa manúic, manúic íba mosjidor mazé nomás foitté giyé, muazzin sábe thala mari aigiyói mosjid. Íba thala mari aiccé dé kiyólla? Mosjidottí honíkka ossé góñçi uá suri nilói, mosjidor maikkuá suri nilói, honekkán jinis nilé hóti óibo mosjidor, eén hoi thala mari aiccé. Soddar sáb nomás foitté giyé beggúnor fisottí thala mari aizar goi diya. Hé thala kúli de añáre. Íte hoó, "Bazi, añí yó tuáñr dhoil manúic, añí zaiyum boi, eçé tuñí boite no faijjó, tuñí bandat foró nomás." Ar hodún nomás foriya, cúndor gorí nomás fori fare fán thala mari zadde bái. Yá ibáye dóri ibáre galali goijjé, mosjidor thala maijjé de tollai. Hotá ekká holme ekká buzá foribó. Mosjidor thala maijjé de mosjidor hefazotollai, mosjidor hefazot goron mani wokfor mal hefazot goron. Wokfor milkiyot Allar átot, bondar átot noó. Wokfor malek nái. Wokfor di faribá de. Abar wokfor mazé forok asé, hodin wokfoye moksusa ar hodin wokfoye gaire moksusa. Hér bútore ziín mosjidor mal asé, iín lillah, fillah, Allalla bóli wokfo diyé dé, éçe mosjidor imam girós noó, éçe mosjidor mutuwalli girós noó, iín íba Alla girós. Tóile íbaye mal iín hefazot goríbolla thala maijjé dé. Ebela íbare zodi galali goijjó dé óile, galali goillá dé kiyólla, mosjidor thala maijjé dé. Tóile yá zibá gail dói asé íba, bondar loiyó taalluk, muazzinoré galali goillá, Allar loiyó taalluk ói giyói. Kiyólla? Íba hodiyar jinis hefazot goríbolla thala maijjé dé, mosjidor jinis. Ho kisim faila zulum? Tin kisim. Tóile ebela aiyón, aññí one iman ainní dé morotfua maiyafua. Aññí one iman anonor fore aññí loi Alla loiyó zulum soler, naformani soler, añáre aññí zulum gorír. Aññí loi bonda loiyó, añár dhoilla manúic loiyó zulum soler, aññí zalem bonilam. Aññí loi Alla loi, aññí loi bonda loiyó zulum gorílam. Tin kisimma zulumor mazé añára lipto así. Tóile e doranor zulumor mazé lipto asé dé manúic aññí one aziya sogór faní félai one hañdi hañdi zodi 24 gónta Allar hañsé dua goríle, "Ó Alla, añáráre cánti amon kayem gorí de" hoilé, Allar Kuranor forman onusare zai amon lok faiyum no zai. Faiyum ná amon lok? Allah hoódde, "إن الذين آمنوا ثم لم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن." Amon raikké dé tañí iman aní zulum no goré dé unollai. Imanor fúañti zulum no miya dé ítallai aññí amon raikké. Eçé abar tui hoóni zabar amon tuor. Tóile mor muhtarom dustó ar buzurgó, añárar amon, iín añára lok no faiyé monodin, añára ettefaki zuban óidde iíno no aibó honodin, zetodin añárar iman fit no. Tóile añárar bútore ettefak kiyó táite, amon aite age iman ki ówa foribó? Fit ówa foribó. Iman fit óite aññí onottí zulum bondo gora foribó. Ki bondo gora foribó? Zulum bondo gora foribó. Añára zulum hare hoó de no sini de, e doranor ói giyé ehón. Aññí onoráre tin forkaror zulum zin buzailam. Ehón hoón sai eçé añára honíkkar bútore uzur inte ekkáno nai zulum. Hoi faribá né honíkka, en honíkka át tuli faribá né hono? Góror mazé bouwore beja zulum nogorédde manúic táibo né? Fuaindóre belainna zulum nogorédde manúic táibo né? Fuainde bafmaré zulum nogorédde táibo né? Ustade cágiritore, cágirite ustadore, mazíye riayot fordare, riayot fordaye mazíre. Honó doranor no honó doranor zulum nogorédde hén manúic asé né añára? Nái. Tóile buzá zadde, añárar zulum in zetodin bondo no, hetodin añárar bútore iman fakka no óibo. Iman zetodin fakka no, etodin amon no óibo. Hétolla añárar iman fakka gorí. Iman fakka goitté ki gora foribó? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما. E añár ummotor maiyar morot ól, aññí tuáñrallai duniyair mazé duiyán cíz eri zair. Rosul sallallahu alaihi wasallam asé né ehón? Duniyaittí háyat céc ónor fore wafat ói giyói. Kintu háyate tákite janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, e añár ummotor maiyar morot ól, aññí tuáñrallai duniyair mazé duiyán cíz eri zair. Tuáñra hé duiyán cíz inore marir dáte hoóñri dóro fán gorí, mozbut gorí dóro dóile, duniyair mazé tuáñra hargiz gumra no óiba, rasta hára no óiba. Marir dáte hoóñri dóron. Honó ekkán jinísore muúmor dáte hoóñri dórile uggúa gura uaye than marile aái zagói. Kintu marir dáte hoóñri dórile yíanoré cóoce loi zai no fare. Motolob, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, aññí ze duiyán cíz duniyair mazé eri zair, cíz ínoré zodi tuáñra mozbutir sáte dóro dóile, ortát hínor uore tuáñrar amol thík bafe ó dóile, tuáñra honódin gumra no óiba. Ki ki jinis ín? كتاب الله وسنة رسوله. Pegambor sallallahu alaihi wasallamor madde Kurane Pak ar hádis córif zin asé ín duniyair mazé aññí tuáñrallai eri zair. Ek nomborot Kitaballah, Kuran Córif. Dui nomborot وسنة رسوله, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis córif ól. E duiyán cíz aññí tuáñrallai eri zair. Añár ummotor maiyar morot óle baleg ónor fore nizor fura zibon haçaibálla zodi Kuran edde hádisore monti diye dóile, Kuran hádisor reheborer mazé zodi zibon haçaiye dóile, añár ummotor honó maiya morot ól gumra no óibo. Honikka gumra no óibo, ítara uzu foñtor uore tákibo. Zodi tuáñr zibon haçaibar somot Kuran hádisor uldha zibon haçaiyo dóile, tuñí Kuranore monti no do, hádisore monti no do, tuáñr mon cai zibon goijjó dóile, hé thaimor mazé tui duniyait ó gumra, kobor hácor fulsiratot ó gumra, ahérator fisthát zaiyóne tuáñtte jahannamor giras bana foribo. Aziya mor muhtaram dustó ar buzurgó, ehón son añára onorar somazot, añára onorar górot, aññí onor gaar bútore, aññí onor femlir bútore ki zibon haça Kuran hádis mutabek náki Kuran hádisor uldha, e siccín añára báfi sai. Eçé iman fit goittó óibo. Foóila cúrut age nizoré nize thík ówa foré. Manúic uggúaye foóila cúrur mazé zaiyóne síyasot gorí no fare. Síyasot goitté age nizottí thík ówa foribó. Aññí one imandar bonité Kuran edde hádise zeén hoiyé eén aññí onottí age mana foribó. Añár dilor biccác zubanor hotá loi, aññí onor amol Kuran hádis maik zodi banai faijjí, eén dóile aññí bonilam. Ibáre hoóde tahzibe ahlak. Foilla cúrut nize bana. Nize zodi Kuran hádis mutabek amol goré yá boni faijjé en dóile, ebela tuñí círi ar uggúa uçó. Dusára círir mazé uçó. Íba óilde tuáñr gór thík goró. Tuáñr fuain sáin, tuáñr bou beti, tuáñr attíyo sózon, tuñí iínoré thík goró. Ibáre hoóde todbire monzil. Foilla cúrur mazé tahzibe ahlak, nizoré nize thík gorá, dui nombóror mazé zai todbire monzil, tuáñr gór thík goró. Tuáñr górwali zun asé, fuain sáin, attíyo sózon, maa baf, bái berador, bou betún beggúnoré zibon zodi Kuran hádisor rucnit dórai di faijjó en dóile, tuñí duiyán ciz thík goríla. Nizeo thík óila, górbariyó thík goríla. Ebela tuñí círi ar uggúa uçó, tin tók uçó, íba óilde siyasote modoni. Tuñí ebela baár kúle zai, tuáñr bolok bana, somaz bana, dec bana, attíyo sózon, bad di zun fura waalor mazé manúic ól asé, tarare banaibálla mehénnot goró, siyasote modoni. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, fura waalor mazé musolmanor bóli hoó, omusolmanor bóli hoó, zedún maincé manúic ólore thík goritó sar, age nize bethík, aññí nize bethík, aññí añár fuain keéngorí banaiyóm, añár bou keéngorí banaiyóm, aññí nize bethík, aññí añár egena guccí keéngorí banaiyóm, aññí nize bethík, aññí waal keéngorí thík goríyóm. Allaré buzurgane din ókkole formadde, حشت اول چون نهد معمار کج، تا ثریا می‌رود دیوار کج. Tuñí zodi bilding tulibar cómot mazé tuáñr foóilla cúror mazé ziyán tuñí fondicon diba, tuáñr fondicon zodi thík no dóile, behoiye dóile, Suraiya setara foijjonto, asmanot baze foijjonto bilding tulot dóile, tuáñr bilding yíanoré dhebaloré uzu gorí no faribá. حشت اول چون نهد معمار کج، تا ثریا می‌رود دیوار کج. Tuáñr fondicon thík noóile, tuáñr dhebal thík noóibo, honódin beha tákibo. Yáye mor muhtarom dustó ar buzurgó, waal thík goríte, fura duniyaré thík goríte, tuáñr górbari thík goríte, age nizor fondicon thík gorá foribó. Nizor fondicon thík no dóile tuáñr gór thík gorí no faribá, tuáñr attíyo sózon thík gorí no faribá, fura waalor manúic ólore thík gorí no faribá. Hétolla age nizoré nizor fondicon thík goró, nizoré nize thík gorí age, nizoré nize boni. Ki bana foribó de? Nizor bútore tawazu, ajizi, enkesari ana foribó. Aññí beggúnottú bare cóñço, añáttu bare beggún dhoóñr de. Añáttu honó só-sombottí nái, añáttu bare beggún towangor. Aññí honó zimmadarir ufuzotto noó, añár bái ar oinno asé de un zimmadarir ufuzotto de. Eén mone goró age, nizoré nize thík goró. Toi argín thík gorí faribá. Yar nize bethík, nize bethík óibo tor gór bethík. Kintu Allah Rabbul Izzote Kurane Pakor mazé formadde, "وأنذر عشيرتك الأقربين." Ó añár Habib Muhammod, tuñí tuáñr egana guccí, attíyo sózon zun koribi ristadar asé, tuáñr hasor egana guccí asé, hítarare ekká dhor lago. Dhor lago mani Allar naformani gorá. Allah goittó hoiyé de ham ín goríto hoó, no goittó hoiyé de ín no goríto hoó. Duniyar azabottí basibálla, kobor hácor fulsirator azabottí basibálla, jahannamor azabottí basibálla ekká dhor lago. Ayat íba zette nazil óiye, Allar Habib janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallame attíyo sózon beggúnoré dawot diyé. Dawot diyóne foóilla cúrur mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame am bafe nosiyot goijjé, abar hás bafe nosiyot goijjé. Yárfore zai guccí guccí dóri dóri, e Boni Abdi Munaf ól, e Boni Abdul Muttalib ól, e Boni Hácem ól, e Kuraci bonco ól, e Boni Fatema ól, en hoi hoi nam dóri dóri ene Rosul sallallahu alaihi wasallam ítarare dawot diyé. Duniyai ahérat duno jahanor azabottí basibálla ítarare dhor lagaiyé. Ín óilde din. E duniyair musolmanor maiya morot, Ruáingga mozlum baf bái ól, murubbi hozorot ól, aziya aññí onor gaar bútore, somazor bútore, góror bútore, mahallar bútore, aññí onor attiyo sozonor bútore, fuain sáindir bútore, maa boinor bútore, córiyotor uldha ham zahér bahér kullum kula gorédde. Aññí nizó gorír, añár górot gorédde. Honó maincé kualor samiça goijjé no zai. Kullum kula córiyotor uldha ham solédde. Honikka kualor samiça goijjé de asé né? Keéngorí basiba kiyamotor maçor azabottí? Kiyamotor maçor azabor hotá eró, duniyar azabottí ódde basi no faridde no añára. Kiyá? Añár iman mozbut no de etolla. Nizoré thík gorí age. Nizoré nize thík gorí. Aññí nize keéne córiyot mutabek soloiya boniyó né añár górwala banaiyum, age yián thík gorí, age yián báfi sai. Yá soón, añárar murubbi óle, gom gom manúic óle, añár fua uá duanot loi zai, naitor duanot sul haçibólla lagai didde. Eçé hon musolmanor fua uá sul haça gín thík asé ekká hoi faribá né honikka? Naitoré thiañ gún tó diyaiyór, sul loi no haçedde hondilla. Eçé naitor duanor mazé fuskath hodin lagai diyé, hon dizainor haçibi. Eçé ekká sailé yá, matár bahol óddo nai, sul bade, sam óddo nai, bahol nai. Yián tío olfo gorí yá, añárar decór mazé burá buri óle turunza haçito de deikkó né, monot asé né, hoó zane. Turunza, turunza, gasót turunza dóitto de, turunza haçito de uá. Engorí kuáñr kuáñr gorí óne bahol eraito de. Turunza uá engorí loi óne gura fuainde matát dito de, héth koi monot nai. Turunzar héçor dhoil uottí yián di diyan gorí asé yá sul. Híin eddúr anik lamba yá. Eçá hottí kiccú nai eçé. Ibá añár musolmanor fua, ibá añár báiyor fua, añár fua. Onoráre hoiddé no, añár gán aññí hoiddé, ibá añár fua. Fura musolmanor zedún fuain asé, beggún añár fuain, aññí musolman de etolla. Añár fua asé de ibá onor fua, eén beggúnottí mone gorá foribó. Añár fua uáre aññí foóilla cúrot Islam dórmot fúçi uçédde thaimot, ítar matár sullín haçilam de. Ítar matátti Allaré duñrai dilam, Rosúloré duñrai dilam. Janabe Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam eéndilla sul haçattí mana goijjé. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القضاء. Eéndilla sul haçattí Rosúle mana goijjé. Yá insán zati ólor zedin dami jinis asé, beggín holla uár bútore soó onorá. Han, dami jinis, suk, dami jinis, nak, dami jinis, gal, dami jinis, demak, dami jinis. Dami ciz zin asé beggín eçé hollar bútore yá uor mikká. Eén dami jinis beggínor uottí sul. E sul loi haçibár cót tuñí musolmanor somazot nai de, Kuranot nai de, hadisot nai de, e dóronor gorí fua uár sullín to haçi dila dila. Aró Rosúle mana goijjé de ham mane tuáñr fua uár matát aní dila. Nogoittó hoiyé de yián gorí dila de. Musolmanor fua. Fua uá to nabalek, íballá guná hata nai, suwab nai, kiccú nai. Guná óile hattí óibo de? Baf mattí. Musolmanor biforit ham gorílo de, hone goilló de? Bafe goilló de. Báiye goilló de, naitor duanot loi zai. Ibá musolmani. Allah hoódde manúic ól, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Tor bútore tui báfi no soós néki? Aññí tore keéngorí banaiyí, kiyólla banaiyí, tor bútore hodin ciz di, ki goríbolla di, híin tui báfi no soós néki? Tore to lamba waás oddo gorá no foribó de, hotán buzíle waás ói zaiboi. Aziya amar muhtaram dustó ar buzurgó, tóile ebela añára ma baf óle foóilla cúrot fua íbare zette córiyotor obuida ham matát aní dilam, ze matá loiyóne bafa sinta goríyóne fua íba din Islam mutabek solibó otóba no solibó, íbar uore zodi córiyotor uldha ham aní diyé de óile, hé fua íbar bútore córiyot aibó fán lar né ar? Tóile hon hísafor imandar óilam? Tóile ibá zulúm goillám. Hare goillám? Bondare bondaye zulúm goillám de. Ek nomborot, zulúm goróiya fuare nizor baf bonila, nizor baf zalem óila fuallai. Ditiyo nomboror mazé fua íbare zulúm goríya sul haçe de ibá bonibo. Sul haçoiya zibá asé, íba zulum goróiya. Kiyá? Becbák añárar eçé ehón sul haçedde musúlmane. Añárar decór mazé tákite eçé kessú Indu tindu nait accíl. Kintu eçé becbák naitor duan gorédde musúlmane né náki Induwe? Musúlmane. Tóile musúlmanor fuare musúlmane zodi Kiristánoré sul haça dódde óile musúlmane sul haça nodi, tóile fuare sul haçibar cót thiañ doiya bafma, fuare sul haçi dedde nait zibá zibá, háli aibénna kiyamotor maçor mazé zalemor lesthit uçíba. Zalemor lesthit uçíba. Tóile bondare bonda goillá de zulum óiba. Héndilla ebela yó nizor górot só, nizor fordanocin maa boinain ól. Córiyotor bidane gile nizor maa boinaindóre fordar bútore tákite hoiyé, maa boinain unor zibá zimmadar asé, baf ók, bái ók, cúhar ók, hítarare forda mutabek salaito hoiyé. Tóile aññí onor maa boinaindóre forda mutabek solibálla aññí ek nomboror mazé nizor bafottí, maattí, cúharottí oçal gora foribó, báiyottí oçal gora foribó. Beforda soledde óile Allah Robbul Izzote maiyafua íbar kofil zimmadar zibá asé íbare dóribo. E maiyafuar zimmadar, tui baf accíli, cúhar accíl, bái accíl, zamai accíl, tor maye, tor boine, tor bouwe córiyotor obuidá ham gorí faijje, beforda soli faijje de, tor zoriya tor boin, tor bou zulumor mazé giyé de no na? Ódode híyo zalem hon. Óile baf, noóile bái, noóile zamai. Zun murubbi asé un, zikká zaiba só. Allar Kuranor onusare zai, Kuranor forman mozin, aññí one kiyamotor maçot gile hár hamor mazé zalemor lesthit uçíyum. Kiyá? Córiyotor címa théli de tollai. E duniyair musolmanor maiya morot ól, hé zalemor lesthit uçíyone solasol gorédde manúic ólor sogór fanire dam táibo fán lane. Eçé hañdile Allah añárar dua kobul goríbo né? Allah mozlumor dua kobul goré de, zalemor duare ki nogoré? Kobul nogoré. Kintu añára nam ke mozlum. Nam marle boi táikki de, ó bazi ól, zeén nam loiyí mozlum ói, eén hamor mazé aññí mozlum óiya na. Hár hamor mazé añára nise táki, cóñço táki. Allar hañsé foriyad gorí, mozlum namor boinné de endilla hamor waste aiyó. Añára Allar hañsé mozlumor dóilla gorí amol gorí dóile, hé thaimor mazé يرفعه الله بغير حجاب. Añára zin dua goríyum, híinoré Allah taala forda sára kobul gorí felibo. Yá añára 24 gónta waásot óileyo hañdir, mosódot óileyo hañdir, ó Allah, añáráre añárar dec dese na, añárar Arkan dese na, e hañdani ham óibo? Noóibo. Yá ekkán. Ar ekkán, ze thaimot ze cízor tokaza, hé thaimot e ham nogoron, yíano zulum. Ze thaimot ze cízor tokaza, hé thaimot e ham nogoron. Mesal, zuhurottor nomás foribálla azan di. Aññí doman bisi farir, aññí górot boói tái faijjí, nomás foitto nuailam, otóba mosódottí dure góror mazé aññí nomás fori nofélilam, héen dóile yíayo añáre aññí zulum gorílam. Kiyá? Nomásor thaimot nomás foitto nuaiyí de étolla. Ze thaimot e ham gora fore. Ehón soledde zukot musolmanor uore, ude añára Ruáingga buli noó, fura duniyair mazé musolmanor uore ze zulum ehón boddin one solar, e zulumor mukabelat dinor hefazotollai ekmattoro dhal aññí onollai foroz jehad. Fura duniyair musolmanollai bortomane soledde zukot dinore dhal hísabe diyóne hefazot goríballai, dinore gíra diyóne hefazot goríballai ekmattoro musolmanor uore foroz jehad. Tóile ehón zette soledde zukot aññí onor uore jehad foroz. Ruáingga mozlumolla nái ude, saiyón, fura waalot óiye de ehón. Tóile añára zodi ehón soledde zukor foroz yíanor ada nogorí, añára hé hísabe gilé zalem. Kiyá? Ze thaimot e ham nogorí de étolla. Fua uggúa biyar ofuzotto ói biya nogora. Fua íba uitaré gór théle, itaré gór théle, itaré gór théle, guná baf mattí ó. Thaimor uore nogora de étolla. Yíayo Añárattú thaimor uore de jihad foros óiye. Hé thaimor uore zodi añára jihad nogorí de óile añárattú guná ór, añára zalem boni. Hétolla añárattú jihador toiyari lowa foribó fura walor musolmanottú. Kintu eçe hodin corto corayet asé. Jihad hon thaimot foros ó, e thaimot foros óiye de yá. Eçe ki gorá foré tóile foros óinolla? E jihador forziyotolla ze cisor lage, hé foros ínoró añárattú ehón tuaiyóne, mehénnot goríyone, redi gorón, toiyar gorón, yíano foros. Duniyair mazé hodin foros, ar hodin wajib, hodin sunnot. Foros ziín asé, híinolla hodin mukaddamat asé. Wajib asé de híinor hodin mukaddamat asé. Sunnot asé de híinor hodin mukaddamat asé. Forozor mukaddamat ziín asé, iín foros. Wajibor mukaddamat asé de iín wajib. Sunnotor mukaddamat asé de iín sunnot. Buzón onora hotá, nomás foros. Nomázolla abar ozu foros. Foros óilde nomás. Tóile nomás forite eçe mukaddama hísabe ki asé? Ozu asé. Tóile nomázor mukaddamator mazé zai ozu. Ozu foros ne sunnot? Foros. Kiyá? Forozor mukaddama ziyán asé, yián ki bone de? Foros bone de. Iyá yó. Ín onorattú ekká behoó óibo hotá, foriya fuain ólolla uzu duwa. Forozor mukaddamat foroz, wajibor mukaddamat wajib, sunnotor mukaddamat sunnot. Tóile añáralla zeéñtte bortomane zugot asé de musolman ónolla jihad foroz, héçe abar jihador hodin mukaddamat asé. Ín ó foroz. Mesal, jihadot zaite beci bura manúic, ziín lori sori nofaré, biyarimma ziín asé, añdá lengatur ziín asé, ín nogile honó hóti nái. Yárfore ziín jowan ól, bol cókti ola asé, só-sommotti ola asé, don doulot ola asé, demak giyan ola asé, ítara nogile guná. Abar jihadot zaite bilkúsus duiyán jinis dorhar. Ekkán jan, ekkán mal. Hoóyan sis lage? Ekkán jan. Jan no táile mora manúic uggúare guñça duniyai dilé jihadot zai faribó né? No faribó. Hétolla age jan corot. Dui nomboror mazé ki corot? Mal corot. Íte maribó de dhadhú nala. Eçé aññí de asé, giya 15 thíkka suri loi gile háçibo né? Tóile jan mal. Abar jan mal e duniyanore thík gorí loi zonnán jihad zen foroz, yíano foroz. Jan mal thík gorí loi zon mani jihadot zaiyum de Allar waste, Allare razi goríballai. Añáre duniyair mazé bahádur óibollai no, mujahed óibollai no. Ó bazi, te endilla ken bahádur manúic, endilla nam loibollai no, añáre komandor óibollai no, añáre zimmadari dibollai no, añí ful faibollai no, añí san faibollai no. Añí Allar rastar mazé zaiyóne jihad goríyóne, háliya beinna kiyamotor maçot zaiyóne, Allah Rabbul Izzote mujahedor jihad gorar ze fozilot raikké, cóhidor fozilot hásel goríbollai jan loi jihadot zaiyum de. Hé niyote jan loi zonnán foroz. Ditiyo nombor, janor fúañti mal dorhar, mal lage. Abar eçé janor de malor bútore arekkán jinis luwaiya asé. Yían óilde ki? Iman. Uzu jan loi edde mal loi gilé no óibo. Tuñí jan edde mal loi na Allar rastat zodde eçé tuáñr iman fakka ówa foribó, mozbut ówa foribó. Biccác, Allar uore ziyán biccác asé, e Allaye gorí fare de sob kuc. Biccác cán tuáñr jan edde malor mazottí dhúkai diya foribó. Jan edde malor bútore zodi tuáñr biccác golai diyo de óile, tuáñr zeddúr biccác, heddúr biccác mutabek Allah ham gorí zaibo de. Tóile ebela uggúa manúic jan edde mal duniyar loi mukabela gorér, mesal kafer, kafere jan edde mal duniyar loi mukabela gorér, kintu íte mukabela gorér de duniyaillai, ítatte ahératot kissú nai. Íte duniyair mazé zimmadari faibálla, hókumot gorí faribálla. Musolmanor jan edde mal loi, iman loi mukabela gorér de Allare razi goríballai. Tóile ebela musolmanor biforit, opposite asé de, ítattí jano asé, malo asé. Musolmanottí jano laibo, malo laibo. Kintu musolmanor mal ziyán asé yían, musolmanottí zodi kaferottí bare hom óileyo, ín yar bóli no. Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite e foijjonto musolman loi kafer loi zuddo soli aiyér de eçé, musolmanottú honodin kaferottú bare mal bec óiye de nái. Honodin bec óiye de nái. Musolmanottú barbar hom, kaferottú beci. Kintu Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Fote Mokkar bade óite lagatar musolmanor átor maze kamiyabi át aiccíl. Kiyá? Ítarar janor de malor bútore iman ziyán aiccíl, iman yián mozbut fakka aiccíl de tolla Allah kamiyab gorí diye. Allar uore biccác mozbut aiccíl de tolla. Mal sára jan loi gilé kamiyab gorí fare de íba Allah. Mal loi jan loi gilé kamiyab gorí fare de íba Allah. En biccác aiccíl de tolla. Kintu añárar biccác eddur noó. Añárar biccác zette hom, añára zette Rosulor zomanattú ikká bec dure aigílam boi, Hairul Kuronor bade aigí goi. Hairul Kuron aiccíl de tinnúa. Khairul quruni qarni, thummalladhina yalunahum, thummalladhina yalunahum. Tin zomana khairul quron. Sahabi, tabiin, tabe tabiin. Yar foror gín khairul quron noó hísafe, añára zette eçé dure fori giyí goi, añárar iman zette héddur fakka goríbolla añára cúzuk no fai, tóile añárattú maloró dorhar. Malor dorhar ói boi tákile mal dibo né añárare honikka? Góror maze zerfua dhoóñr gáiye hoódde, hoódde ba bazar kissú nái górot aziya rañdíbolla. Masó laibo, morisó laibo, nunó laibo, torharíyo laibo, beggín laibo. Bafe góror maze boói táile bazar aibó né? Thiañ nái en hoi boói táile bazar aibó né? Udár gorí fare, dár gorí fare, hojjo gorí fare, zeén gorí fare, en gorí thiañ loi bazar gile górot ki aiyé dé? Bazar aiyé dé. E duniyair musolmanor, Ruáingga mozlumor góror maze bazar no tákile to thiañ udár gorí loine bazar abai farilam nizor fuain saindore. Nizor iman zargói, nizor maa boinor izzot zargói, nizor izzot zargói, dec zargói, nizor decor modorosa zargói, mosóid zargói, nizor maa bafor koborostan zargói. Din Islam Arkanor zominottú fura walottú homi zargói de thaimot aññí one mal hoçé faiyum, jahadot zaibolla kiccú nái hoi boi táile mal hoçé faiyum na? Faiyum na honikka? No faiyum. Ki gorá foribó? Aññí onottú cesta fikirot lama foribó. Jan loi mal toiyar goríbolla fikir goríyone, iman fit goríyone moidanot lama foribó. Lamile Allah taala eçé fót gorí de de. Bonda ólor zeddúr demagot mazé asé fikir gorá, yían céc ói gilói, yar fore zai bonda íbaye toóu cesta goillé héçe aiyé dé Allar modot. Buzí faron né de hotá? Bondar takotor bar kúle zai, bondar mehénnot faa gilé toóu aiyé dé Allar modot. Mesal, Hozorot Yusuf alaihissalamoré góror bútore golail goi dé kamara howát golail? Barúwa. Kamara barúwa beggúnor mazé ki maijjíl? Thala maijjíl. Thala maijjí dé yián Yusuf alaihissalame zane né? No zane? Zane. Aibar cómot Zuleháye thala mari di diyé beggún. Yusuf alaihissalame zane. Kintu Yusuf alaihissalam hoóde eçé añár honó ar takot cókti nái. Barúwa kamarar bútore loi zai zette añáre thala mari féille, eçé añár cókti ziyán accíl yián céc ói giyói, aññí neelibór cúzuk nái. Kintu biccác accíl Allar uore. Ki? Bondar takot céc ói gilói, bonda íbaye zodi Allattú modot saádde óile, Allah niccó bonda íbare modot goré. Tóile añár takot zette ar eçé nái, aññí Allar uore bórosa goríyone duñr di saáini, one Allar modot aibó. En hoi Yusuf alaihissalame Zuleháttú dai dai boille duñr diyé, thac thac barúwa thala kúli giyé. Allah faribó né no faribó? Ele thala kúli dóiya accíl né? Kúli dóiya sabi loiyóne manúic uggúa accíl né? No accíl. Hone kúli diyé dé? Allar oçále kúli giyé, Allah kúli diyé. E duniyai Ruáingga mozlum maa boin ól, baf bái ól, juwan bái ól, murobbi hozrot ól, ulamaye keram ól, talebe elom ól, student ól, masaf ól, Ruáingga zedún mozlum baf bái en asó, aññí onor takotor bar kúli giyé dé thaimot, aññí one zodi himmot gorí muúmikká zai Allar uore tawakkul goríyone, Allah Robbul Izzote Yusuf alaihissalamore zendilla thala kúli dil, Allah aññí onore endilla Arkanore tala kúli diyóne Arkanore girós banai no faribá na? Faribá né no faribá? Hétolla mal zuwó gorá foribó, Allar uore etekad gorá foribó. Tóile ehón októr tokaza loi gorédde, tokaza gorédde okto yían zodi nogoríle híyo dette zalem boniyó, tóile októr tokaza loi yían ki gorá foribó? Foros ada gorá foribó. Hé kintu ín beggín gorí faitté aññí onor iman fit ówa foribó. Hétolla Allah taala añára onora beggúnore nizor imanore mozbut goríyone, nizore thík goríbolla, górbari thík goríbolla, somaz thík goríbolla, dec thík goríbolla, nizor maa boinain thík goríbolla, fuainsain thík goríbolla, nizor decor azadire loibolla, beggúnor bútore ettefak aibólla, Allar hañsé ajizi enkesari goríyone 24 gónta Allattú magibólla Allah beggúnore toufik douk, amin. Keén hoó, fariyum to incállah? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.